Thwi paikha, tabuk se chwng bwsao koita wngkha. 5ta rogo bwsakha na ang, tai tabuk hwnkhe cha nwngna nai tongo. Chwrai khe tam khai tong? Udung cha tongo. Porinani. Idhar, idhar aao. Porinani. ठीक है? खा लो, पी लो, उसके बाद पढ़ाई करेंगे। जाओ, सो जाओ। सोना नहीं है, पढ़ना है। अभी फोन उधर रख दिया हो, देख, वो बच्चे लोग फोन नहीं खेलते हैं। मुझे वो गूगल जेमिनी से बात करना है। गूगल जेमिनी। उधर मेरा गूगल जेमिनी। क्या क्या पूछती हो गूगल जेमिनी को? मेरा पापा घर क्या है और ब्रूनो अलीना का घर कहाँ है, ये सब पूछती हूँ मैं। अम्मा, इसको हटा देना, ठीक है? मत दिखाना ना, कुछ भी पाठ डालते देती है तू, कुछ भी पाठ, कुछ भी गंदा पाठ डाल देती है। क्योंकि मैं रियल हूँ। I am a real person. I am a real vlogger. Real vlogger? Yes. Cameraman है तू तो, कैमरामैन। लोगों को दिखाती है, एकदम कैमरामैन है तू तो। Yes, I am a camera woman. ठीक है, ठीक है। अभी उस चिकनती बुसुक को दिखा दे। चिकनती बुसुक ये देख, खा रही है, खा रही है। तुम्हारी मम्मी, तुम्हारी नानी कैमरा शाई है ना, इसलिए ज़्यादा नहीं दिखा सकती। नहीं, वो जो है ना, कैमरा के सामने शर्म आता है तुम्हारी नानी को। ये, वो जो है ना, स्पीकिंग कॉलिंग है, ये तो कॉलिंग, कॉल में, कॉल में, बाय बाय, ज़्यादा में, bye bye. Hello guys, so, chwraino school o twnwi rwi phai, ang bo kisa bazar hati wngwi phaikha, tei ani bwsai bo bazar hati wngwi phaikha. Hwnkhe bo tamo tubukha, ang tamo tubukha, norokno ang tabuk phunugwino. Puila hwnkhe tabuk serwi tongo, ani mui songnai tini. Hwnkhe bo muya chana muchungjago hwnwi, je bo Tripura ni phaimani, bo muya, muya mang, muya mang je Tripura o phaimani, lagatar muya, muya, muya. Hwnkhe muya tubukha bo. Tai chwng mogodam, tini se mogodam mano, kaham jat mogodam. Tai oro hwnkhe mikhun chok. Tai omo bo khamka rok, khamka hwnwi kwkha, king chilli. Tai thalik mikhun. Tai tamo hwn sapuri kela dan tamo hwn. Tai omo khe ang paitwkmani kaisa chwng chakha, taste khaina bagwi onek thok omo. Tamo hwn omono, Amrapali da hwn tamo hwn. Kilo o wngkha 150 rupees. Tai lichi, lichi bo. Lichi hwnkhe agi wngkha 60, motha o 60 khe manwi tongmani, tabuk khai tamjani dam wngwi thangkha. Wngkha bo 100 rok se, 100, 150 rok se, hwnkhe ang bo pailiya. Sabo aswk dam khe pai tongnani. Bo khai office o chai thangkha, tabukno nokhor borok. Fry chai thango bo khai, fry. Khulugwi tondi. Masala bo ready no. Tabuk oro hwnkhe partition rwna nai tongkha malik song. Agi norok nukya da oro wngkha parda tongmani, hwnkhe tabuk khe mane malik song. Agini simi no borok rwna hwnwi no sai tongmani, hwnkhe hi tini phaibai khe ta jotono samung khaina bagwi. Hwnkhe tabuk hi sini je ri rokno kholobwi tongmani ang. Tamni hwnkhe borok tabuk drilling rok khaikha, hwnkhe haduri rok mane wngkhornai bwla. Hwnkhe bagwi ri rok ang tabuk khai tongkha ta, sini ri rokno kholobwi tongkha ta. Hwnkhe omo hi wngwi thangano, tini no borok thepa baiyano omo. So, naitongdi guys. आलू तो लग रहा था, पर ऐसे में Cherai kolomjago hwnwi, hi amtwi khe bono hairstyle khairokmani. Phunla nini hairstyle gudung. O clip hwnkhe Sabana ni order rwmani ang. Baluk kha omo, tabuk se use khai tongo. Omo ni 1 bosor wngkha na, o clip order rwmani. Tam sai tong? आलू का पराठा। Cherai bo kolomjakmani bini wngko se nokhorwi tongkha ghamoria totra rogo. Na? Ko kolom no? Kisa kisa. Thothok, आलू का पराठा। मेरे फ्रेंड लोग बोल रहे थे, आलू पराठे में आलू क्यों नहीं लग रहा? तुम्हारी नानी अच्छा से बना के भेजती है। नानी कब आएगी? आ जाएगी। हाँ। आ जाएगी। आ जाएगी। आ जाएगी। अच्छा, वैसे आ जाएगी। आ जाएगी। ये वाला कैसे बना? ये वाला टेस्टी बना? इसमें तो आलू मिल रहा है ना? ये वाला क्यों नहीं भेजता पहले? ये तो मैंने आराम से बनाया ना, सुबह सुबह फटाफट में नहीं बन पाया टेस्टी। ठीक है। इसलिए मैं भी सोचू, आज तो आलू तो पूरा लग रहा था, आलू मुझे लग रहा था, पर मेरे फ्रेंड को नहीं लग रहा था। आज मेरे फ्रेंड ने आलू पराठा नहीं मांगा, तो वे अगर ले लेते तो मेरा आलू पराठा कम भी हो जाता और खा भी लेते। मैं इतना ज़्यादा नहीं खा सकती टिफिन में। अरे, इस पागल ने तो दे दिया। आज क्यों नहीं खाएंगे? मैं दिल में ऐसे सोच रही थी। चलो, बाय बाय बोल दो गाइस को। Bye bye. Bye bye. आप हंसी वाला इमोजी मत देना, ठीक है? और बाय। क्या बोल रही है? तेरे स्किन केयर खरीदने के लिए आई है क्या? मेरा पास्ता खरीदने के लिए आई है इधर। देख रही हूँ क्या क्या है। चलो ढूंढो, पास्ता ढूंढो। वाह, फुल उनको क्या, मखाना। प्रिस्किलिंग यही लाती थी। मखाना। हाँ, मखाना। मखाना लाती थी, मखाना। दो पास्ता, ये तोरा पास्ता। टोमेटो वाला खरीदा, टोमेटो वाला। पर ये भी तो भैया, टोमेटो वाला नहीं है, मसाला वाला ये। नहीं है। Joto no amtwi mang masala. Omono mananai. ठीक है, दे दे। Thothokya ble pasta rok. Pasta rok thongo. Belai thongo. Thokya. Thongo. Manai. हो गया? Wait a minute. Tai tam nai to. Omo chanai nang? Chanai, ani favorite omo. Nini favorite? Phunukla bo omo paina nai? Omo chanani bagwi wngkongwi tongo. Jid wngwi tongo. Final ये लेना है तुमको? हाँ? हाँ। फाइनल लेना है? कैमरा में तो देखो इधर। कुछ बोलो। क्या बोलना है? Nini papa no sakha nang, omo chana hwnwi? उसके पास पैसा है इतना सारा। तेरे पापा ने क्या बोला? नहीं लाऊंगी मैं। ऐसा बोला? हाँ। देखो।